Indian Army na Litan na thokiba wathok asigi matang da nakalamuda leiduna thabak toure haina Nungre Sanau Long Hungpungi chairperson Angel Jazona Fenda wafam kaya thamkre Hungpung da tangkhulgi ima event kaya ga loinana Angel Jazona makha taraduna akanba pau khara phangba ga loinana Indian Army na Litan gi akoibada leiba kuki gi mioising puthokpagi thabak toure haiba pau phangle asigumba nakalamati ki oiba median da thabak tawba si akan mamong da yaning de masin democracy system da chawna singna ba mani asigumba thawong asi makha ta na tobi gano haina mahna makha ta ki. We receive from a reliable source. We receive an information that the Indian Army are carrying kuki nationals, and they are planning to transport them to the affected area in Litan. And we also got information that they are sheltering them, and also such kind of bias towards one community is totally against the democratic system of our country.